Tere tulemast Vormsi roheala ehitustööde tutvustusele. Minu nimi on Mihhail, töötan Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalametis ning olen tänase tutvustuse moderaator. Lühidalt, et mis hakkab täna siin toimuma. Esiteks anname ülevaade roheala lahendusest, siis räägime natukene ehitustööde etappidest ja ajakavast ning peale seda on teil võimalik küsida ka oma küsimusi. Ütlen ka nii palju, et meie koosolekut salvestatakse ja seda eelkõige eesmärgil, et need, kes täna ei saanud siin osaleda, et nendel oleks võimalik pärast ka järel vaadata seda videot. Aga nüüd rohkem sissejuhatust ei teeks ning annaks sõna Mariale, kes räägib natukene põhjalikumalt just Vormsi rohealast ja selle lahendusest. Palun, Maria, sõna sulle. Ja, tere! Mul on hea meel, et on mitmeid inimesi osalemas, kellel on ka varasem kokkupuude Vormsi roheala saamislooga sellisel kujul, nagu ta tänaseks on ehitus kohe minemas. Ja ma räägikski natuke selle kohta, kuidas see lahendus on tekkinud ja sellel on tõesti pikk ajalugu. Ja sai see valmis Go Green Roots välisprojekti raames, mida toetas Euroopa Liit Horizon meetme kaudu. Ja seda veas EST strateegiakeskus. Nüüd on ehitus üle antud Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalametile. Ja üldiselt, kui me räägime sellest põhimõtetest või mis olid lähtepunktid, siis kindlasti, kuna tegemist on väga loodusliku rohealaga, siis looduspõhiste lahenduste rakendamine ehk siis olemasoleva väärtuste, loodusliku väärtuste säilitamine, ka kultuuriväärtust säilitamine oli eesotsas. Samuti luua ala, kus oleks võimalik või mille kaudu oleks võimalik suurendada keskkonnateadlikkust ja kõik see läbi koosloomeprotsessi ehk siis anda võimalus inimestel, kes seal elavad lähedal, kujundada seda ala enda vajaduste järgi. Ja kui nüüd rääkida kontekstist natukene, siis Vormsi roheala asub väga huvitavas asukohas Lasnamäe ja Pirita piiril. Seda eraldab Narva maantee Piritast ja tegemist on rohealaga, mille idapoolne osa on juba aktiivses kasutuses. Siin asub Vormsi pereväljak koos koerteväljakuga ja erineva vanuse lastele mõeldud aktiivsuskohtade. Aga just ehitusse läheb ja fookuseks on selle parempoolne osa või läänepoolne osa, kus ongi kogu rohelus praegu olemas. Ja siin kevadisel ortofotol on ka ilusti näha valgete laikudena just viljapuud, mis on ilusti õitsemas. Ja kui me räägime väärtustest, mida me ka kaardistasime projekti jooksul, siis kõlama jäid iga kord kohalik loodus ja ka kohalik kultuuripärand, ehk siis Nehatu koolimaja, mis on siin pildilt pealt näha, kui ta oli alles 19. sajandist pärit kool, mis lõpetas tegutsemise ühel hetkel ja hiljem ka põlengu käigus hävines. Et hetkel ongi sellest alles varemed, mida taaskasutatakse. Sellega koos on kultuuripärandiks ka viljapoed, mida on siin näha ja loomulikult kasutavad inimesed seda kohta läbikäiguks, aga ka nende viljapuude saaduste korjamiseks. Ja tegelikult ei ole tegemist üldiselt üldse maha jäetud kohaga, kuigi hoolduses ei ole ta aastaid olnud. Ja väljakutsetest on kindlasti just hooldamatus, ehk siis väga palju on prügistamist. On praegused varemed, mis kasvavad kinni, on ka viljapoed, mis ei saa piisavalt palju valgustingimusi ja ka siin parempoolne üleval pilt,
mis on tavapärane kevaditi, kui lumi sulab ja paepinnas ei lase sellel kõigel veel piisavalt kiiresti imbuda ja tekib suht läbimatu ala. Ja kui nüüd räägime kogu projekti kulgust, siis tõesti sellel projekti kõik need väljakutsed ja kaardistus algas veel 2021, jätkus järgnevatel aastatel, sellele järgnes projekteerimine ja lõpuks konkreetsed lahendused. Et nüüdseks me tõesti räägime olukorras, kus me lõpuks oleme jõudnud lahenduse realiseerimisse ja peamised ehitustööd peakski jääma selle aasta lõpuni, kuigi ametlikult on leping jaanuar 2027, aga sellest me räägime natukene hiljem, aga siin slaidi mõte on näidata teile, et kogu selle lahenduseni jõudmisel on olnud pikk ja põhjalik protsess. Keda me siis kaasasime või kellega me rääkisime ja seda lahendust lõime, ennekõike kohalikud elanikud, väga tihti läbi korteriühistu esindajate, samuti piirkondlikud kodanikuühendused, nendest väga aktiivne MTÜ Rohelinn, kelle esindajad elavad ka lähedal sellel rohealale ja noorteklubi, kes tegutseb üle Lasnamäe linnaosa. Samuti koolid ja lasteaed, mis seal lähedal on tegutsemas ning eri valdkonna eksperdid nii linna sees kui väljas. Nii nägi välja näiteks meie üks esimesi kohtumisi, kus me kaardistasime vajadusi kohe seal rohealal koha peal ja me ei jäänud ka talvele ette ja tegime samuti koha peal ka lahenduste arutelusid. Et kõik selleks, et jõuda praeguse tulemuseni, siin on joonis, mida hiljem te näete tulevasel infostendil sellest rohealast, aga üldine kontseptsioon on tõesti säilitada võimalikult palju ja enamus ongi tulevikus jäämas sellisena, nagu ta on, välja arvatud siis see, et kõik on palju paremini ligipääsetav ja olemasolevad väärtused tulevad paremini esile. Ehk siis siin on näha ka sinine laik, mis tähistabki liigniisket hooajalist ala. Seda ei suruta või seda ei suunata kanalisatsiooni, vaid see jääb looduslikult sinna imenduma. Aga selleks, et parandada ligipääsetavust, siis luuakse kõrgendatud laudteed, mis on märgitud siin pruunina. Need on kõige peamised käiguteed, mida nii kohalikud olid välja toonud kui ka vaatluste järgi on tuvastatud. Kõik muud käiguteed, mida hetkel on inimesed harjunud kasutama, jäävad ka alles. Neid tehakse ligipääsetavamaks, aga ükski käigutee ei lähe asfaldi alla, vaid nad jäävadki looduslikuks. Ehk siis kogu selle ala eesmärk on võimaldada loodusliku puhkeala nautimist. Seda enam, et selle kõrval on juba väga aktiivne ala olemas. Praegused varemed, üks, mis asub roheala keskel, sellest luuakse väliõppeklass või siis selline võib öelda platvorm, mille funktsioon võib olla nii õuesõppe kui ka pikniku pidamine. Ja teine varemekoht, mis on endise Nehatu kooli abihoone, siis sellest on kujunemas väligalerii. Esimene näituse kontseptsioon on kujutada ala ajalugu, rääkida sellest natukene põhjalikumalt ja lisaks tegelikult kõikide nende radade ääres saab tulevikus leida erinevaid infoviitesid ja stende erinevate huvitavate looduslike ja ajalooliste faktide kohta. Nii et üldjoontes ongi kogu lahendus säilitada olemasolevad ja tuua see esile. Mõned visuaalid maastikuarhitektide poolt, kes ala kujundasid. Siin näiteks ongi näha väliõppeklassi ja paekiviga müüre, mida on hetkel ka võimalik tuvastada praegu maastikus, aga neid luuakse, siis tuuakse rohkem esile tulevikus. Detailsem vaade väliõppeklassist
natukene lähem vaade Väli galeriist. Ja mõni näide ka õpperajal hiljem kujutatud infost, mis tuleb, et ühelt poolt meil on kogunenud ka ajaloolisi fotosid, kui ka erinevad üldiselt looduse kohta huvitavad. Näiteks on olemas alal päris mitu põlispuud, nii tammed kui ka kased ja männid, et nende kohta kogu info saab olema nii eesti kui vene keeles. Ja lõpetuseks on plaanis istutada ka uut haljastust. Pildi peal on näha tolmendasõbralik käsnapeenar, sellise huvitava nimega istutus, mis on juba seal olemas alates suves 2024, aga sellele lisaks tuleb juurde ligi 20 puud ja 1000 põõsast. Nii et see ala muutub veel mitmekesisemaks. Siinkohal ma annan sõna edasi Olev Hapnerile, kes aitas meil kaardistada kogu selle ala puude, põõsaste ja ka tegelikult rohtaimede mitmekesisust. Et ole hea, Olev, sõna sulle. Tervist, mina olen siis põhikohaga puuuurija ehk dendroloog, aga muidugi huvitun ka väga rohtaimedest ja aastal 2022 siis viisin läbi tõesti Vormsi haljasala idapoolses osas selle inventuuri Kesk-Ida osas. Ja selle seoses võib öelda, et tõesti on väga pika ajalooga ala. Alal on mitu siis põlispuud, kelle iga võiks hinnata peaaegu 200 aastani ehk siis sinna ajastusse, kus veel Napoleon mööda Euroopat ringi käis. Ja need on siis just hästi suure võraga puud, kes siis noores eas on saanud kasvada väga heades valgusoludes. Et eelkõige siis ala lõunapoolses servas 2 tamme number 270 ja 271, aga samuti siis vana Pärn 252, natuke siis nendest tammedest siis loode pool. Aga ilmselt on ka veel tamm 149 umbes selles samas vanuses, et need on siis ilmselt selle ala kõige vanemad puud. Ja kui siis ala võeti kasutusele koolihoovina või koolihoonestikuna, et siis tõenäoliselt ka siis istutati puid juurde, et need on siis vast need vahtrad seal keskosas, et see peaks siis olema see 399 näiteks ja vist ka see 418, kui ma nüüd, jah, et need on need ka siis nüüd kuskil vähemalt 150 aastat vanad puud juba tänapäevaks. Et just kultuuriloolises osas on tõesti tähelepanuväärne, et kooliõpetaja viimane Friedrich Einberg oli siis ka väga niisugune entusiastlik aiapidaja või ütleme isegi puuviljakasvataja võiks öelda, kogus erinevaid õunapuusorte ja mitte ainult õunapuu, vaid ka pirnipuu ja kirsipuu ja ploomipuu sorte. Ja põhiosas siis kooliajastul oli see viljapoed ikkagi siis kunagisest koolihoonest kagupool, et seal on praeguseni siis näha ilusti üsna ridadena paiknevad peamiselt õunapuud. Et õunapuud on selgelt koos pirnipuudega siis tegelikult üsna pikaealised viljapuud, et kui neil on nagu normaalne hooldus, kasvavad nad ikkagi kuni 100 aasta vanuseks, et osa neist siis võiksid veel päris pikalt kesta. Ala põhjapoolses osas on siis üsna palju ploomipuid. Need on siis ilmselt hilisemast ajastust seal siis levima hakanud, aga ploomipuud üksikud tüved ei ole pika elueaga, et enamasti juba 30-aastaselt kipuvad mädanike külge võtma ja hakkavad murduma ja nii on ka juhtunud sellel alal. Ja mis kindlasti mõjutab nende viljapuude seisundit on see, et kui siis viimased 35 aastat praktiliselt
ei ole seal aktiivselt hooldatud alasid, on saanud hakata seal kasvama eelkõige vahtra, vähemal määral ka jalaka noored isendid, kes siis tänapäevaks on suureks saanud ja varjavad siis neid viljapuid. Et need valgustingimused on siis jah, võrreldes varasemate nende viljapuu ajastuga oluliselt halvemaks läinud. Ja siis ettepanek on siin olnud siis just, et neid viljapuude ümbruse, siis neid noori järelkasvu isendeid, jalakaid ja vahtraid ka eemaldada. Et kui vaata seda kaarti tagasi nüüd, seda inventuuri kaarti, siis need sinised olid siis hästi väärtuslikud puud, jah. Ja eriti väärtuslik on tegelikult ka meil üks väike rühm jah üleval, et see on siis laukapuu. Et Eesti looduses on laukapuu lausa kaitsealune liik, aga siia alale on ta ikkagi sattunud istutatuna. Et laukapuu oli siis nii tsaari ajal kui hiljem Eesti Vabariigi esimesel perioodil hästi populaarne ploomipuude pookealus, et saada nõrgema kasvuga ploomipuud. Et ju siis ikkagi see väärisploom on sealt pealt ära külmunud mõnel karmil talvel ja alus laukapuu on siis alles jäänud. Et täiesti tähelepanuväärne väike puu Tallinna oludes. Ja mis veel öelda, on siis kindlasti see madalam osa sellest alast, keskmine osa, kuhu siis kevadeti vesi koguneb. Et ka see on tõesti selle ala, ütleme, looduskaitselisest mõttest vast kõige väärtuslikum. Ja seal kasvavad tõesti väga tüüpilised sellised ajuti üleujutatava niidu taimed, kes ilmselt kasvasid ka sel ajal, kui see oli veel karjamaa, koolitalu karjamaa, et või veel varem, kui oli kõrtsi, seal on ka varem kõrts olnud, et kõrtsi karjamaa. Et tõeliselt nii-öelda vanamoodne niidukooslus. Aga kui veel nüüd järgnevalt selle puistu hooldusest rääkida, siis muidugi tuleb lisaks nende viljapuude päästmisele seal ka neid vanu põlispuid natukene kaitsta. Ehk selles mõttes, et hiljem juurde hakanud kasvama need väiksed nooremad puud, nende päris võrade seest ja alt ikkagi eemaldada. Kui me tahame, et need suured puud oma täies hiilguses ka edaspidi püsiksid. Ja siis puhtkultuuriline küsimus on kahtlemata vundamentide säilitamine. Ja see seostub muidugi ka siis nende uuesti vundamentide ja kasutusele võtule, et sealt ei ole võimalik neid noori puid, mis ise on kasvama hakanud, säilitada, et need paratamatult eemaldada. Ja huvitav fakt on võib-olla veel see, et me räägime kogu aeg puudest, arvates, et nad on kõige pikem elueaga puittaimed, siis tegelikult sellel alal kasvab siis omapäi päris palju põõsaid. Ja kõige rohkem on seal muidugi põõsastest järele jäänud sireleid. Et paraku minu inventuur oli sel ajastul, kui nad ei õitsenud sügise poole, aga arvata on, et seal võib olla ka mitut värvi võib-olla õitega sireleid. Ja päris omapärane on seal kahtlemata ka, et on isegi veel roosid järel. Vaatamata sellele, et inimene on sealt niimoodi teadliku aednikuna ammu ära läinud. Et ka neid roose tasuks esile tuua või ümber istutada, kui nad näiteks teerajale väga ette jäävad. Et see on nagu selline minu ettepanekud sellised, jah. Aitäh, Olev, ülevaate eest, et tõesti ülevaatlikult võib öelda, et kõik need väärtused, mida sa kirjeldasid, ongi ehitustööde jooksul plaanitud säilitada ja lisada ka juurde ja tõesti tuua esile ka kultuuriajalooline väärtus. Nii et on väga põnev juba järgmisel aastal kõndida sellel territooriumil ja näha seda kõike täies ilus. Aga nüüd annaks sõna edasi Rihole, kes räägib konkreetselt juba ehitustöödest. Tere, olen Riho
MEPA OÜ-s siis ja natuke tutvustan siis, kuidas me alustame selle roheala rajamisega. Et siin kohe nüüd aprillikuus, 9. aprillil alustame siis raietöödega ja teeme esimesed pinnasetööd ka ära. Sellega seoses ütlen ka ära, et kuna me alustame raiega, siis me paneme kogu selle rohealale siis ehitusaiad ümber, et ei tekiks ohtlik olukordi, kui lapsed mängivad ja meie seal puid langetame ja seda haljastust siis korrastame. Et kaardilt on ilusti näha, et punase joonega on see ehitusajad näidatud, et selle ala me sulgeksime kohe ja see ala on siis suletud selle ajani, kuni me saame kogu inventari paika. Et kui me räägime nüüd täpsemalt seal pinnasetööd on planeeritud siis tegelikult niimoodi, et kuna sinna tulevad teevalgustid, kergliiklusteede juurde tulevad valgustid, siis kogu see elektrikaablite liikumine toimub teede all, et võimalikult palju seda loodust säästa. Et ei oleks nagu siukene, et me lähme kaevame kogu platsi üles, teeme see valmis ja siis hakkame taastama. Et võimalikult palju praegu siukest olukorda, et need taimed, roosid, nii nagu olevad just mäes, et säiliks. Aga jah, nii kui meil on raie tehtud, teeme pinnasetööd, kaevetööd ja teede alused. Peale seda jätkame siis kergliiklusteede ehitusega, mis seal sees on ja samal ajal ka pargirajatistega. Nüüd järgmised sulgemised, mis meil on nii Narva maanteel kui ka Läänemere teel, et need me kavandame suve keskpaika, et ei oleks lastel koole, et liiklus oleks natukene hõredam, et võimalikult vähe kohalikke elanikke häirida. Et täpsed kuupäevad me anname nüüd kuu aja jooksul kindlasti teada, aga et ei satuks sinna septembri esimesse nädalasse, kui on suured liikluskoormused ja liikumised, et need asjad tahaksime suveperioodil ära teha. Siis selle käigus, kui me näiteks Läänemere teel teeme selle sulgemise, siis täpselt samal ajal me ei tee Narva maantee sulgemist, et need asjad me eraldame niipidi ära, kas ühtepidi või teistpidi oleks võimalik ikkagi liigelda, et sukest täielikku sulgemist seal ei toimu. Ja siis ülejäänud osas ongi, et võib-olla see Narva maantee juures selle trepi ehitamine sellega siis läheb meil natukene rohkem aega just jalakäijate jaoks. Tundub, et seal on niisugune kuuajaline sulgemine, et kus jalakäijad ei saa sinna vahetänavasse, aga muus osas autoliiklust me sealt niimoodi kinni ei pane, et me teemegi selle järsakut seal laugemaks, et oleks inimestel mugavam liigelda. Ja oktoobri lõpuks on meil ehitustööd põhimõtteliselt kõik valmis, toimub veel inventari paigaldamine novembrikuus, see tähendab seda, et jalgrattahoidjad, pargipingid, siukse inventari paigaldamine ja peale seda on meil see objekt valmis. Minu poolt lühidalt siis selline kokkuvõte. Aitäh, Riho, tõesti jäi alguses minul ka endal mainimata, et lisaks sellele, et me suurendame ligipääsetavust roheala sees, suurendame selle projekti jooksul või raames ligipääsetust sellele rohealale endale, ehk siis ligipääs Pirita poolt, et luua ühendus Veeriku teelt, siit Pirita koselt ja ka ülekäigutee parem lahendus siin Selveri ja roheala vahel. Et need, kes on kohalikud elanikud ilmselt teavad väga hästi, et siit joostakse ja minnakse
üle ja hetkel ei ole see olukord turvaline. Ja mainin lihtsalt lühidalt, et siin Vormsi tee juures on ka ära näidatud nool, kuna tuleb joogiveekraan, siis ma saan õigesti aru, Riho, et selle ehitusega ka toimub ühel hetkel liikluse muudatus. Tänava sulgemine korraks toimub. Aga tõesti, kuna hetkel ei ole teada, millal see täpselt tuleb, siis igal juhul täpsem info jõuab kindlasti korteriühistute kaudu. Ehitaja saadab, ehk siis vastutab, et see info ka veel tõesti jõuab. Ja oma poolt lisaks, et vastav info kindlasti lisatakse ka veebilehele, kus on võimalik juba täpsemalt vaadata, et mis need liikluskorralduse muudatused on, ning veel ühe infokildina lisaks ka, et olemasolevad kõnniteed, nemad jäävad ehitustööde niimoodi platsist välja, ehk siis nad on kasutuses ka kogu ehitustööde ajal. Siin kaardi peal nad on välja toodud sinisega. Aga nüüd suur tänu nende ettekannete eest ja nüüd on võimalik küsida ka küsimusi. Kui teil neid on, selleks palun kas tõstke virtuaalne käsi, mis siin Teamsi keskkonnas on üleval, või kui on mugavam, on võimalik tegelikult ka chati kirjutada oma küsimus tekstina. Palun, kas kellelgi on küsimusi? Tundub, et ei ole. Ju siis kõik oli väga selge. Kas esinejatel on veel midagi lisada, mis võib-olla ei olnud veel räägitud? Tundub, et ka esinejatel on kõik, mis oli planeeritud, on ära räägitud, aga kui teil tekib mingi hetk küsimus, siis alati on võimalik meile kirjutada. Kas Maria paned tagasi selle viimase slaidi? Seal on e-posti aadress ilusasti välja toodud kaasamine@tallinnaüle.ee, et saate siis küsida jooksvalt küsimusi ehitustööde kohta ning oma poolt aegsasti jagame infot, mis on seotud siis järgmiste etappidega eriti siis, kui toimuvad liikluskorralduse muudatused. Nii. Aljonal on küsimus ja ta küsib, kas pargis osaliselt puude mahavõtmine ei mõjuta lindude populatsiooni, sest praegu seal on päris palju lindu. Olev, kas sina oskad seda kommenteerida oma kogemusest? Et kui tehakse nüüd enne see raie ära, enne seda tõsist pesitusperioodi, et siis see mõju ei ole kuigi suur, linnud leiavad endale uue koha. Et selle raiega ei tohi hiljaks jääda. Ja teine on see ikkagi, et seal jääb ka tihedamaid osi, kus linnud saavad varjuda ja pesi teha. Et eelkõige ikkagi ju nende vanade eelmist ajastust pärit loonete ümbrus tehakse hõredamaks. Ja vahetud siis mõni rajaservas ohtlik puu, vist paar tükki neid seal on, mis selgelt ohtlikud on, et üldiselt ei tohiks kuigi palju lindude pesitusvõimalusi vähendada. Just tööde algus ongi planeeritud niimoodi, et arvestada lindude pesitsusaega, et mitte neid
häirida, et saaks kõik vajalikud raetööd enne tehtud, kui linnude pesitsemisaeg algab. Aga suur tänu selle küsimuse eest. Ootaks veel natukene, kas on veel küsimusi? Tundub, et rohkem ei ole, aga siis sellega lõpetame meie koosoleku ning nagu juba sai öeldud. Vabandust, Mihhail, ma just sain meie kommunikatsiooni spetsialist kolleegilt sellise sõnumi, kus ilmselt üks huviline, ilmselt sotsiaalmeedia kaudu küsib, kas vana nehatu koolimaja vundament jäetakse alles ja taastatakse nagu pildilt. Ilmselt on mõeldud fotod, mida me kasutasime oma pressiteates, mida võidi näha täna ja kui vastata sellele, siis jah, on plaanis nii nehatu enda koolimaja vundament kui ka selle abihoonest jäänud vundament taastada. Umbes sellisel kujul muidugi pilt on illustratiivne, aga lõpuks ikkagi üpris täpne, et sellele tuleb puidust platvorm, tuleb varjualune, tulevad istumiskohad. Nii et on plaan taastada. Ma ei tea, kas Riho, sa ise tahaksid midagi lisada just nende objektide kohta, mis tulevad? Jah, pildilt on nagu näha, et niimoodi me taastame lihtsalt, kui inimene näiteks kas või on praegu seal kohapeal käinud, et siis need tellistest laotud müürid me võtame maha ja jätamegi selle ilusa paekivi vundamendi osa. Et nii palju me teeme küll, jah. Väga hea. Kas on veel küsimusi? See on tulnud ükskõik mis kanali kaudu. Tundub, et rohkem ei ole. Nüüd paneme punkti, jah. Sellele koosolekule veel kord suur tänu teile osalemise eest. Ning nagu sai öeldud, koosolek on salvestatud, kui keegi teie tuttavatest või lihtsalt huviline tahab teada, mis hakkab toimuma, siis alati saab alates homsest lingi jagada veebilehele, kus see koosolek on ka järelvaadatav. Aga meie poolt on kõik ja head õhtut teile. Aitäh. Head õhtut. Aitäh. Nägemist.